Hejuru ku nzu ry'ibohero rya Mpimba niho abafungwa bari bavubiye bitwaje ivyandiko bivuga icatumye babigenza gutyo. Ngo turasavye ubuyobozi bwa prison ko bwodusubiza abantu bacu bwatwaye, ngo kandi kuva ubu turanse icegera c'umuyobozi mukuru wa Mpimba. Aho hejuru kuri ico gihome abafungwa bahamaze igihe kirekire. Muri ico gihe igipolisi cariko kiritegura kugira ngo kibashwiragize, kiri bubikore mbere gikoresheje n'uburyo buhambaye harimo n'ubutajanye n'amategeko. Ubwa mbere inkoho zarungitse vya vyuka birakira ari vyinshi, bimwe bita gaz lacrymogène mu rurimi rw'igifaransa. Abafungwa ariko nticatumye banyiganyiga muri ico kibanza, ahubwo nabo baciye bafata amabuye batangura gutera abapolisi ngo kugira ngo ntibabegere. Ivyo biheze igipolisi cavuye cikora ku nkoho kirasa amasase menshi cane. Ayo masase nubwo yabaca hagufi cane ntiyateye ubwoba abo bafungwa kandi baguma muri ico kibanza nyene. Igipolisi kimaze kubona bigenze gutyo caciye gihindura umukenyuro maze gitangura gutera amabuye nk'uko n'abafungwa bariko barabikora. Rero abapolisi bagenda bano bagura amabuye bakayatera ari menshi begereza igihome c'iryo bohero. Abafungwa barembejwe n'amabuye bahavuye basubiza inyuma igongo, gutyo intureka iva hejuru ija hagati mu Mpimba. Uri inyuma atakibona abo bafungwa yumva urwamo rw'amasase, akabona amabuye ategwa hejuru hamwe na vya vyuka vyariko birategwa. Abafungwa bari batanguye bavugiriza ingoma aho hejuru ku mabati bari bavubiye. Hari umwe muri abo atigeze ahavirira, maze agafata akagoma kiwe akicara akavyuka ahandi akirengamwo, eka ndetse ivyo vyuka n'amabuye y'abapolisi wamengo nta nico bimubwiye. Buke buke urwo ruhagarara rwagiye rucureha gushika naho abapolisi bashika muri ico kibanza cari ku mabati ahari hakoraniye abo bafungwa. Rero nk'uko vyahavuye bishikirizwa n'icegera c'umuyobozi w'ibohero rikuru rya Mpimba, iyo migumuko ngo yaturutse ku banyororo 23 bariko bimurirwa mu ibohero ryo mu Rumonge, bihuriranye n'ingingo zafashwe mu nyuma yaho habereye intureka aho nyene mu Mpimba abafungwa bagacanamwo. Ngo hari hamaze kwimukanwa 13 muri abo, imbere yuko abanyororo basigaye baca bagumuka bakagira imbohe abanyagihugu bo mu idini rya Islamu bari baje gusengera ngaho mu Mpimba kuri uyu munsi mukuru wabo w'Irayidi. Eka mbere umwe muri abo ba Islamu yahavuye ahasiga ubuzima ahitanywe n'amasase yarashwe n'igipolisi, bimwe bita balle perdue mu rurimi rw'igifaransa. Abakomeretse nk'uko bishikirizwa n'abo barongoye iryo bohero ngo bashika kuri 6.